Üç ağam cenkte ğayıp oldı. Bizlerni bir köyden çıqardılar, uruş olacaq, köyni boşatıñ. Bizim qorandamıznen, men o vaqıtte bala, alıp kettiler Ayırgül köyü, şimdi Solneçnıy. Anda oturdıq bir adamnıñ üyünde, nu, aşamağa, yaşamağa bir şey yoq. Anamnen bu menden büyük ağamlar eki dane, beş ağam bar edi. Olar barıp, üyden bir şeyler ketirip, olğanına köre öyle yaşadıq. Bizim millet o vaqıtte köyde yaşağan, til de bilmey, rusça bilmey. Babam bile edi, o cenkler körgen adam. O dedi, balalar, tez turıñ, kiyiniñ, çıqacamız. O barak içine bir peç orta yerge. Bizler çıplaq, balalar ne mektep, ilk qış pek suvuq edi o yılı, 44, 45 gradus suvuq ola edi. Bizler balalar epimiz alıp peçniñ töpesine oturamız. Urba yoq, ayaqqap yoq, mektep yoqtır. Başladılar, mektep yasadılar. Ağaç çoq, bıçalar. Mektep yasadılar, kirdik mektepke. O mektepke de yaz boyu mektepke baracaq balalar anda yedi yaşından soyu da, on yaşından soyu da episi bir klass. Epimiz rusça da bilgen bala yoq. Nu, bala tez ögrene, tez ögrenip kettik. Oqudıq, o da dört yıl. Dört yıl bitti, endi başqa mektep yoq. Yürmeye yarağan adam, bala-çala episi işke çıqtı dağğa. Dağda o vaqıtte el ruçnoy bıçqınen bıçılıp, direklerni yıqıp, olarnı putap, suçkerubı dey ediler. Olarnı putap, olarnı yüklep arabağa, o dağdan özen yanına ketirip, özenden onı splavlâyt etip, ozğaralar Volgağa. Soñdan maşinalar oldı, maşinanen taşıdılar. Ekinci yılı topraqlarnı korçevat etip yer berdiler. Ana, qartop, o da qartop urduq, yagoda cıyamız, onı anam, ağam alıp ketip şeerge, bir köylerge qartopqa deñiştirip keleler. Anda şveyniy fabrika bar, onda er kezni almaylar. Nu, meni aldı. Tı uçilas v şkole, tı soobraziş, naçnöş rabotat. Uçenik aldılar meni bir ay. Soñ işte, öyle de çalışıp kettim o şveyniy fabrikada. Anda 30 yıl stajım oldı. Menden ögüne aqayım kelgen edi. O, Sevastopolde yaşağan üyleri ale daa tura. Oña berdiler uçastka neden, Orlovka, Mamaşay köyünde. Bizim özümizniñ üyümizde, Kermençikte tatarlar yaşaylar. Köçip kelgenler, alğanlar. Biz 69 senesi kezip kelgen edik mında. O bizim üyümiz, duvarlar deşilip ketken. Nu, şimdi tatarlar yaşay. Slanlar, remont işte. O vaqıtte balaban üy edi men bala olğanda. Nu, şimdi de öyle pek ne degil, no, ufaq üyçik işte.